Mi nombre es Andrés Encalada, estudiante de la Universidad de Indoamérica, de la asignatura de Derecho Ambiental. Este es un debate y es una opinión en donde los estudiantes tenemos que respaldar entre si la naturaleza es un sujeto o es objeto de derecho. Personalmente, yo creo que la naturaleza es un sujeto de derecho, y más que todo por lo que nos dice nuestra Constitución. Citando nuestra Constitución, en el artículo número 10 nos dice: las personas, comunidades, pueblos, nacionalidades y colectivos son titulares y gozarán de los derechos garantizados en la Constitución y en los instrumentos internacionales. Acá nos dice claramente: la naturaleza será sujeto de aquellos derechos que le reconozca la Constitución. Claramente nos está diciendo: la naturaleza será sujeto de derechos. Entonces, más que todo, yo creo por lo que nos dice nuestra Constitución. Recordemos que la Constitución es ley suprema para todos los ciudadanos que pertenecemos al Ecuador. Entonces, al ser ley suprema, es una ley que está por encima de cualquier ley y nos está diciendo claramente que la naturaleza es sujeto de derechos. Ese es mi principal argumento. Pero también me puedo sustentar en otro que nos dice nuestra misma Constitución, que dice el artículo 14. Más o menos que un poco nos da a entender que la naturaleza no solo es sujeto, sino también de cierta forma es objeto a la vez, donde nos dice que el Estado reconocerá el derecho a la población a vivir en un ambiente sano y ecológicamente equilibrado, y que garantice la sostenibilidad y el buen vivir summa causae. ¿Ya? Entonces, esto más o menos nos da a entender de que el Estado también nos garantiza que vivamos en un ambiente seguro. Más o menos aquí le da como un punto de vista desde que le ve como que es un objeto de derecho y le diferencia un poco de lo que es sujeto de derecho. Pero volviendo a sujeto de derecho, encontramos otro sustento en el artículo 71 de nuestra Constitución, donde nos dice que la naturaleza, o Pachamama, como así se le conoce en nuestra Constitución a la naturaleza Pachamama, donde se dice que donde se reproduce y realiza la vida, tiene derecho a que se respete integralmente su existencia y el mantenimiento y regeneración de sus ciclos vitales, estructura, funciones y procesos evolutivos. Aquí nos dice algo muy importante: toda persona, comunidad, pueblo o nacionalidad podrá exigir a la autoridad pública el cumplimiento de los derechos de la naturaleza. Recordemos que la naturaleza tiene derechos al ser sujeto y de ciertamente un objeto, pero no, este artículo más que todo es con lo que va relacionado a sujeto de derechos la naturaleza. Y la naturaleza, al no poder defenderse, nos da la potestad a cualquiera de nosotros los ciudadanos, los que convivimos junto con la naturaleza en nuestro Ecuador, que podamos denunciar ante la autoridad, ante la respectiva autoridad, si se están haciendo o existen vulneraciones a lo que es la naturaleza. Nosotros podemos poner la denuncia. Si digamos vemos un derrame de petróleo ocasionado por algún particular, alguna empresa, o alguien que esté causando incendios o devastación, nosotros podremos poner la denuncia y el Estado se encargará de sancionar y hacer valer los derechos de la naturaleza. ¿Ya? En el artículo número 72 nos dice: la naturaleza tiene derecho a la restauración. Nos dice algo más, pero en lo que más nos importa es lo que dice esto, que la naturaleza tiene derecho a restauración. Recordemos que han habido empresas que han ocasionado mucha devastación, más que todo petroleras, han ocasionado devastación en lo que es la Amazonía, y, y en realidad han dejado así sin hacer nada, no han restaurado, no han hecho sus labores de restauración de los lugares que han devastado de cierta forma. Recordemos que el presidente Rafael Correa protestaba mucho sobre la empresa Chevron, que causó mucha devastación en lo que es la Amazonía, y nunca se hizo responsable. Ahí podemos ver un ejemplo de que de cierta forma la administración pública se estaba haciendo cargo de, de sancionar a estas empresas internacionales para que de cierta forma haga una restauración o un resarcimiento de los daños a la naturaleza. Aquí nos dice en el artículo 73 que el Estado aplicará medidas de precaución y restricción a las actividades que puedan conducir a la extinción de especies. Entonces el Estado, si es que ven algún problema que esté afectando directamente lo que son la naturaleza y las especies, el Estado intervendrá, más que todo haciendo defender los derechos de la naturaleza. Yo creo que la naturaleza es un sujeto de derechos,
más que todo porque el Estado ecuatoriano trata de enaltecerlo al ponerlo en nuestra Constitución, le da un valor mucho más allá de un simple código, una simple ley que pueda tener, más aparte, más allá de que es muy bueno que esto sea así, pero es mucho mejor de que esté reconocido en nuestra Constitución y sirve como un ejemplo a nivel internacional de que la naturaleza ya no es solamente un objeto de derechos, sino que también es un sujeto de derechos. Esto ha sido todo, este ha sido mi argumento con respecto a este video. Gracias por verlo y muchas gracias.